Karbilo Charlia Song Hin Pen Arlongvoti Phonglangso Mate Borpung KSA Roalong Ingdeng Kethom Mate Third Foundation Day Celebration Jame Kideng Po Kidamtang ni Pai Kripor ni ada por Pai Krisia por Nilip Chokyola Arlongvoti Phonglangso Mate Borpung Sarthetimung Arong Along Ingdeng Kethom Karbi Students Association Borpung Aro Mahang Kethekani Kapaman Pon Stephen Rongpi Pen Kecharipon Along Longki Teron Junbang Hin Pensi Aluhi ke Pachinya por Anparta Mai Athepi Jaipon Lo Mai Along Aluhi Sapo Amana Peng Pen Kachetong Dun Desoy Teron Karbi Students Association General Secretary Central Committee Raju Ingdeng Mai Phu KSA BDC John Lekthe Junbang KSA BDC Edwinson Hanse KSA Education Secretary CC Sam Timung Rongasar Sarthe Timung Arong Anilson Teron KSA Maipu Arnamlang P Branch Atumpen ke Chenglok Rong Abasa P Manpeng ke do ke thekiting atum chetong dun si Maya Long RDP do Labangso Maya Long ka chethan panalam the Jesemet Loke Charlie Hin Mate Education Aputhak Lapen Kaching Thur Amo Lapen Arta Kijum Pen Rakya Hormu Kirimatuma Phan ke khang Arta Kijum Pen Pisopenan ke do tuma phan Chelangdun Paminang Ji Pusi Rada Phan Than Pachini Pon Lapen Inglongar lokedo ahawara long puthot tarapung ahawar lapen borlangso ahawara longta KSA aro keseng pon thuji aphanta chisik pon bomlo Arlong arat badangti nadak bopung tarapung lapen ji jilangso pone peni haw labangso phonglangso labangso dim long long thong badim posi nitum la non long ni dim bangke la bangso ningkan nang bong si sengbon po tarapung KSA Branch kiseng poi pantami ini cerai pon lo lapen halada arat badang jahada kalidar semen ini jingki jikan pon lo lapen lapu bolang so anat stami niltum aprang KSA office long dorapiat authority alam itu betami jingki jikan pon lo se halada tami ini ngang bang pen kiseng pon ji phansi netum kiseng kitang pon lo si achik lo bangke netum non mate jong pon le kela si la dong non long ni dim bang entum seng pon vek tum seperti pi pon pen ini la solong mahang pon la si karbilo charlia song pen ke dam tang por bis tamen li tum kemang la ke eli tum khai tum ki pap hi hopen eli tum aprang ki ban ji phansi kai ki stame kemang long do la si nile tum da ka war ki bang cheng la ke 2023 ning kan seli tum dak na hom ri lo hasud nili tame bokayan district committee lo a secretary claim ik bom ho lo si hal sud nili tum ke bang cheng an kan bang dak network da we tower da we lapen si ka chilang hem da we la si hasun nil tum dak adim maklong na ko ri pen nil tum thek long lo ta da rat tum tame nang than no je nil tum ka nang sot nai ke non mak tower lapen mit si ka chilang hem lapen la network ai hunang ji lo sorteng si tum isi pen si chingwai don pi lo son thak si dak ke cheng si nil tum ke bang cheng nang kon kan bang network ave ta next an kan bang ya dak network do lo aku bang thulo tower bang non tower tami selam bom lo la si labang so tower selam bom along tame litom karbing long to namas council CM Dr. Tuliram hang tame choro nangji athe nilitom karbi lo charlia song ba nakimang matala lo kapap hi hu pakhai daman ko sonsi kangthur ponai ma plong te la hen lo lapen ladak ako medical sub center hem tame dak kimtang do ladak alam setame non het jong nilitom chingmai long lo kachingmai long alam bangke ladak medical hem doko ko phis tam staff avip lo ladak medical IEM lo sorjorong phara ke hai baname ekbar discuss panalang li pulo dake staff kadok vitado chuke hala hospital long sinon man APS pila setame jong si towar kadok we melo plong nalang li to mai staff bang dan man toy pulang chak man pidu Sangti Dipen presenterang Karbing Long Live